Әдеттегідей, рахмет. Сағынаға шыны керек шаршап шығып ем, сергітіп тастады. Ош емет ұнайды ә? Әрине ұнайды. Ұнам айттеш. Ұнайды, жақсы. Бірақ ол пәле есірткі секілді. Абайламасаң, есіңнен айырады. Әй, сенде баланың әңгімесін айтып емес маған. Одан да қайдан тамақ ішемі, соны айтшы маған. Көреміз. Осы сен шал болғанда қандай болады екенсің, а? Кім мынау? Ей, арт жүрсе енді. Ол жынды ма? Амалеша. Оға тартып көрейікші.
Yo, bu ne oldu? Ne oldu şimdi? Kim bu ne o? Bastı. Tuhtaş görüyor ha? Tuhtaş. Bu nasıl neyse? Şimdi mi? Ne isteyemiz? Ne istiyoruz yedik? Tumsuğun buzağımız. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға. Мен бүгін сіздің концертіңізде болдым. Мен сізді кішкентай кезімнен сүйіп тыңдаймын. Маған қолтаңба бересіз бе? Айналайын ау, қолтаңбан береміз. Әуелсеміз зәремізді қайтаршы. Түсінбедім. Ағаң қорықпаған ғой. Құлыным ау, атың кім? Нұри Камал. Рахмет, Қайрат аға. Бақытты бол. Кет, тамақтан ақ досым. Қайруш, не ішеміз? Сорпа шек. Сорпа шек сен. Сорпа? Мен бірақ азында ішіп алғам, басқа нәрсе көремін ау деймін. Маған да бір сорпа бере салшы. Рахмет. Алло, Басеке. Шо түсінікті, Басеке. А, Басеке, мұнда сіздің сүйікті әншіңіз Қайрат Нұртас та бар екен. Оны да жайратып салайық па, өлтірейік пе? Я, шо түсінікті, Басеке. Бауырым. Егер Басеке Қайраттан тұрса, берші телефон сөйлесін. Мә. Алло. Алло. Ассаламу алейкум, аға. Бұл Қайрат Нұртас қой. Тыншық беген, аға. Тыншық беген. Тыныштық қой, просто алдарыңыз. Сонда құрмет достар, біздің бағдарламада алданған белгіленші Қайрат Нұртас. Сен немен шапа қолыңыз? Негізі, білесің бе, мынаның барлығын ұйымдасты. Сен Бұлыңызды не істеп жүрсіз? Қызым, қалайсың? Амансың ба? Бұл не жағдай? Беймезгіл уақытта бұл маңда не қып жүрсің?
Tati, siz beni düşününüz. Түсінет деп те ойлаймын. Мені мұнда жетелеп келген сезім. Ғашықтық сезім. Мен Қайратқа ғашықпын. Мен оны сүйемін. Екеуміз бірге болсақ деймін. Бақытымды өз қолымнан жіберетін әлсіз адамдардың санатына жатпаймын. Мен өз сезімім үшін бәріне дайынмын. Отқа да, суға да түсуге Қайрат үшін дайынмын. Тәте, маған сеніңіз. Егер мені келін қылып алсаңыз, өкінбейсіз. Әлде мен ажарсызбын ба? Өзімді ақылсызбын деп есептемеймін. Қызым, айналайын жаным. Сен сезімнің жетегіне ере берме. Сен әлі жассың, аңғалсың. Қайрат емес, Қайраттымның әндері мұнда сен жетелеп келген. Уақыт өтеді, сезім басылады. Жоқ, сіз мені түсінбедіңіз. Қайратты мен бақытты қыладым. Мен Қайраттың... Оның жан түсінбейтін адамдардың жанында жапа шеккенін қаламаймын. Жаным ау, Қайрат жапа шекпесін дегеніне көп рахмет саған. Бірақ Қайрат жапа шекпейді. Өйткені Қайраттың ата-анасы бар, бауырлары бар. Тіпті міне мұқты досы бар, сондықтан да сен уайымдамасаң да болады. Сіздер мен түсінбедіңіздер, түсіңілеріңіз де келмей. Қайрат менімен ғана бақытты бола. Қарындас, балалар уақыты бітті. Ұйықтамайсыз ба? Үйдегілерде ойымда жоқтан шығар. Жүріңіз, мен сізді шығара салайын. Жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Сіздер мен түсінбедіңіздер. Ой, жаным, жабжас бол. Не болды ал енді? Жабжас қызын жүрегін жарға. Алып қаласын ба? Сіз неге шашу-шашу-шүрсіз? Қайдан білейін енді, сен келін алып келіп қалды деп ойлап қалдым ол. Ел мен келінді көтеріп алып келмей жүрмей кім? Осы өнер адамдарына сен өден қалып қой, күніне, түніне оларға бәрі бір. Түтті бар ғой, әйел үстіне, әйел алып жатқан жолсындар ма? Тұра қой, балам. Таңырдың таңат деген, тұн деген. Қараш күн қалай шақшып кетті. Бүгін қаншама жұмысымыз бар. Бір үш минуттан жылады, үш минуттан. Қайрат, ерте тұрған еркектің ырыс артық деген. Егер тұрмасаң, бетіңе әдеттегідей суық су шашып оятады. Қош. Мама. Тұра қой, шам. Қане. Тұра қой. Кәне, бүгін мен бір ерте тұрып қуатшы. Тұра ғой. Кеттік, балам. Денең салқын суға шық болып, серікті бал.
Туған күнің менен. Туған күнің менен. Туған күнің менен, Ринат досым. Саған сыйлық менен. Оо. Рахмет. Өзіңе ұнайтын Версачи. Әжем айтпақшы. Версачи. Рахмет досым. Қандай керемет саат, қандай керемет саат. Мындай енді сыйлық. Тағыл, тағыл. Версачи. Бала кез айтушы еді қой. Сағат тіл тоқтаса да, жүрегің мәңгі тоқтамасын. Рахмет. Қандай күшті сыйлық, а? Қара досым, біз сүйеу екеуміз мерекені кемеде атап өтсек деп едік. Әңгіме жоқ. Бүгін енді сәнен таныстыратын шығарсың ақыры. Сенің жүрегің жаулап алған сиқыршы сұлуды көруге асықтым. Шыны керек досым. Анам тәтті дәмділерін дайындап жатқан. Істейік. Әңгіме жоқ. Ал менің қымбаттыларым, ей жандарым сол. Мен бүгін өте қуаныштымын. Себебі мен үшін аса қадірлі, мұңымды сейілтетін, қуанышымды молайтатын, қашанда жанымда табылатын асыл досым Ринаттың мүшел жасын мерекелетіп отырмыз. Рахмет досым. Бауырым, жан бауырым. Мүшелден мүшелге жете бер. Тағы да бір мен үшін ерекше күн дейтін себебім, мен бүгін біреулер үшін қайрымсыз, ал біреулер үшін мейірімді, анығын кейде өзімде түсіне бермейтін жұдырықтай жүрегімнің әміршісін жариялмақпын. Ол сүйкімді жанның аты Сания. Жемтегі болады. Сондықтан мен осы досты досым үшін, Ринат үшін көтергім келеді.
Ал мен бул тосты мен үшін деп ойлаппын. Енді ше Қайраттың жүрегінің әміршісі ретінде мен бұл тосты мен үшін алып қойларыңызды бұйырамын. Мен үшін. Досым, жүрегінің әміршісі бұйырса, аман ол. Сіз үшін сене? Жарайсың, Сәния. Қайратты бассыздықтыратын адам табылғанына қуанышты ма? Мықтысың сен үшін. Екеуің бақытты болыңдар. Ендеше не отырсыз? Мына мықты қыздар көк теңізге әмірлерін жүргізбей тұрғанда шомылайық досым. Кеттік. Көк теңізі! Сөйлесем қой дедіңіз? Болмайды. Қашан жасырып жүреміз өзі? Жаным. Бәлкім әңгіліп. Немене? Қалшында. Ана мен сөйлескем, анам өзі сөйлесем деген әкеммен. Кішкене шыны шын. Жарайды. Ендеше мен кетейін. Саған өкпелеп нем бар? Бірге болатынымызға сенейікші. Үміттенем періштем. Кездескенше. Сендер менің түбіме жетесіңдер бір күні. Осылар ешкімнен кем болмаса екен деп, жырға құлағым жастыққа демей, жанталасып менің жүрісім мынау. Сыпсың көп сырт көзге жақсы көрінемін деп, досым күліп, қасым қуанбаса екен деп. Оқыттым, тоқыттым. Енді келіп қайдағы көшедегі жыңғуған Селтеңбай Шантырбайға жетектесіп жіберуім керек пе? Мен мұндай әділетсіздікке көне алмайын. Менің онсыз да басқа атыраудың шаруаларым көп. Енді қайтып бұл әмгеге оралмайтын болайық. Қызыңа дұрыстап түсіндір.
Естідім ғой өзім. Енді жақсылап ойланарсың. Қайрат. Алло. Алло, Ринат, қалайсың? А, тәте, саламатсыз ба? Қайрат жоқ па қасыңда? Жоқ, не болды? Түнде үйге келмедім. Телефоны өшірілді. Алаңдамаңыз, тәте. Бәлкім көп ұзамай келінді болып қаларсыз. Олай болса жақсы ғой. Енді бойдақ жігіттің үйде қонбаған шарты ғой. Жайдында. Хабарда болармыз. Аха, жақсы. Сәрі жігіт, кел. Сәлем. Мен бір ғашық жігітті іздеп жүрдім. Ол жігіт көп ұйықтайды екен. Ұйықтап жүріп, ғашығынан айырып қалмаса жарар еді. Вау. Мына баланың бесік түнімен тербетілген сияқты. Жұлдызым, тұр, күн шықты, ұяңды тап. Қайрат, тұр. Алло, тәте, досым таптым. Мен досым ғашық болып қалған сияқты. Тойға дайындала беріңіз. Айтам, жақсы айтам. Хабар ұшырыс кеткен не? Тәте, ойымда жатыр ғой. Кеше түнде құрғым болды ғой. Түсінбедім. Кеше жаңа екеуміз клубқа барған едік. Менің атым Айбек. Алаңдамай жүре бер. Рахмет, Айбек. Ел сыйлайтын азаматсың ғой. Жолың болсын. Айбек дейтін жігіт таныдым мен. Айбек? Айбек, танымайды екен. Сол жігіттердің арқасында алдында аман отырмын. Клубта не істеп жүрсің, Қайрат? Ол сенің ісің емес қой, бауырым.
Егер ана ол кім Айбек дедің ба? Егер ол көмектеспегенде ше. Қош, ұнат. Киев емес болған. Бәрі жақсы. Тұр. Студияға барып кеттік. Сен бара бер. Мен барамын ғой қазір. Кешікпей кел. Қайрат. Айна көлдей мөлдіреген тонық көздерің. Ой қоралсам тағат таппай жаным төзбеді. Әлде жаным жаралдың ба? Жырлап мәңгі жайна туға дағын өзгенің. Не айтқам оған кешікпе деп. Жарайт деген. Бұл балаға не көп жүрес, мұнсынес. Ринат. О, Алтынай. Сонымен не болды өзі? Келе ма, келмей ма? Келет кәз, бір мүн. Алтынай. Қашан жазамыз, бүгін ба, ертең ба? Бүгін жазамыз, кәз келет. Ринат. Өтініш, Алтынай. Алтынай. Былай істейікші, мүмкін бүгін қоя тұрамыз, а? Басқа да шаруаларым бар еді менің. Қалайсыңдар? Қайда жүрсің? I'm sorry. Телефон неге көтермейсің? I'm sorry, I'm sorry. Мұның не? Бауырын, білемісің, өте құдай сөз. Кешікпейін деп едің ғой. Қалай бермеңдер енді. Одан да іске көшейік. Алтынай, кешірім. Бұл. Кеттік, жазайықшы құрсын. Гүлзира, сүйен қызы. Қайрат кептелісі түрген. Сәл күтсін дейді. Қайда? Кептелісте. Неражан, шуды молатпай тұратырмыш. Тұ, онсыз да уақыт жоқ. Ринат! Күтпейміз. Ринат, жатсақта тұрған не бар екен? Не деген адамсын сен? Жылдар жылжап, судай сырға байлар ағады. Қалым орман бөліп жатыр таулар араны. Аңсап жүрек шағаладай. Менің жаным саған қарай қанат қағады. Күн демей, түн демей, мұңайам мүн демей, көзіл мейданды қарсалам мәңгі, ойлау мен сейлі мәңгі. Алло, алло, я жан. Қазір келем. Сәл күтші енді. Неге олай дейсің? Жұмысым ғой. Мұндағылардан ұят қой жан. Жарайды. Жарайды. Кешіріңіздер. Сен не істеп тұрсың? Қайрат! Қайрат! Балаға не болған өзі? Тәте, уайымдамаңызшы. Мен қазір оның жанын шығарып тұрып әкелем. Айна көлдей мөлдіреген тонық көздерің. Ой қоралса таға таппай жаным төзбедім. Қайрат! Әлде жаным... Қайрат! Қайрат! Жаралдың ба? Қайрат! Жырлап мәңгі жайна туға бағын өзге. Тұт! Тағы не бәлеге дұшар болды екен? Күн деме... Осы қызақ түбіне жетпесе болар еді. Түн деме...
сары уайымға салып бітірді. Қапалым. Үндеме, көзілмей таңды, қар салам. Сәлеметсіз бе, Қайрат аға, автограф бересіз бе? Есімім кім? Мадина. Рахмет көп-көп. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Мынаны ма? Жоқ, қасындағы. Әрине болады. Яйе сол. Мыналардың бағасынан басың айналады ғой. Жаныма демекен. Саған ұнады ма? Қатынып тұр. Аламыз ба? Қымбат қой. Бағасы неше екен? Бұл жүзіктің бағасы 600 мың. 45% жеңілдігімен. Жоғары сапалы гауһар тастар. Сіздерге банк карточкасы арқылы төлеуге болады ма? Болады. Былайырақ жүріңіздер. Рахмет, жан. Жаным, жаным, балапаным. Анашым, қалайсыз? Білесің бе, мен оқуға түстім ғой. Құттықтаймын. Сендердің қуаныштарыңнан артық маған бақыт бар ма? Ақылдым сол. Жарайды, мама. Сеніңізді ақтаймын. Жарайды. Бетіңнен сүйдім. Әпкесі, сүйіншің дайындай бер. Заңғарым Грант пен Пекинге оқуға барғалы жатыр. О, құттықтаймын, тәте. Иә, сіздің аяныңызда 18-ге толып, махаббаттан бас айналып жүр екен ғой. Кеше ғана ғаламтормен сөйлестім. Иә, уақыт деген зымырап өтіп жатыр. Балдарымның өсіп қалғанын да байқамаған. Балдарымның қылығы да, қызығы да күнде көз алдымда. Әсіресе Қайраттың нанат белдесем, сүт алып келіп, сүт алып келдесем, қант ат деп, тіптен бір күн әкесі екеуміз қолақтан келсек, үйіміздегі қап-қазық етімізге 7-1 қан деп күшікті ауыстырып жердім деп мәз боп тұр. Бір жерден 7 қазы тауып алғандай қуаныш қойнына сыймай, бір кезде күшіктер алдымыздан ытып-ытып көздері жыртиып шыққан кезде әкесінің төбе шашы тіктірмесі бар ма? Қызым. Қой, Миражан, жұмысымызды бастайық. Так. 29-ы Қызылорда, 30-ы Қостанай. Одан кейін келген соң 3-і Таразға кетеміз. 4-і Қарағанды, 6-ы Маржанның тойы, 8-і съемка хабар. Ой, Гүлзира Үсенқызы. Одан кейін мүлде бос емес екеміз. Давайте лучше Қайраттың 5 жылдық концертін істеп жіберейік. Өткенде бір-екі жерде айтып едіңдер, ол жерді көрдім. Ол жер бізге тарлық қылады. Өйткені Қайраттың 5 жылдығында журналистер болады, телеарналар болады. Және де өнердегі аға әпкелер де келсе деген. Олар шақыруымыз керек. Сондықтан да бізге кеңірек бір дұрыстау жер керек. Иә, кірсін. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Келіңіз, отырыңыз. Сіздер ма телефон шалған? Сіз бе Қайрат Нұртастың продюсері? Иә. Біздің бір ағамыз той жасайтын еді. Соған Қайрат Нұртас керек. Қанша істеп едіңіз? Алдағы сенбі. Мира, қарашы. Так. Алдағы сенбі. Бейсенбі қайырымдылық концерт. Жұма белгісіз. Сенбі. Сенбі бос. Қалада дедіңіздер ма тойды? Той қалады. Алдын ала төлем жасайсыздар ғой. Қанша? 5 000. Так, сенбі,
Қалада той. Қай жерде дедіңіз? Келетін болсын. Күтеміз. Өзгеріп дүние бір сенімен. Осындай Қайрат Нұртастай ұлдарыңыздың кешіне уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңызға баршаңызға мыңда бір рахмет айтқым келеді. Бұл уақыт өзгерілсе де өрт болып күйіп жалындап денем. Өшірме жаным сұранам сені. Өзгеше саған сезімім дерің. Мәңгілікке жаным сен. Ал мен болсам сені жүрегіме сақтап алдым. Өмірімнен артық көремін сені ардағым. Алыстама жаным сүйемін сені аңсаймын.
ma? Sabit mi? Sabit. Сәнге Жанғұмар ардақты ағайын. Күні кеше Қайрат Нұртастың 5 жылдық мерей тойы өткен болатын. Мінеке қазақ эстрадасының майталмандары, жұлдыздары бүгін Қайрат Нұртасты құттықтауға келген екен. Ендеше қошеметтеріңіз. Арнадым әнімді ер жеткенде, жүректі сағыныш тербеткенде, баулыған қыраның биіктерге өзіңсің өрлеткенде, анашым сыйлаған бесік жырын, сол әнмен үйреткен өмір сырын, өзіңен дарытқан өн бойыма жігіттің сегіз қырын деп, мінекей Қайраттай ұлдарыңыздың анасын дұғыл шапалықпен ортаға шақырсақ. Гүлзир ханым, дәмке, келіңіз. Құрметті қонақтар, қадірлі достар, ардақты әріптестер, міне бүгін балам Қайраттың өнер әлемде жүргеніне 5 жыл толыпты. Кеше ғана секілдеді. Әнші болсам деген асқақ армандарының жетегіне еріп, Аллаға мыңда бір шүкіршілік арман адастырмапты. Бүгінде сол кішкентай балапаным біріңе іні, біріңе дос, біріңе әріптес. Қайратым 5 жылдағы жетістіктерін өздеріңмен бөлісуді жөн көрді. Ендеше сол Қайратымды Бүгін рахмет. Қазақ эстрадасының көптеген хит әндерінің орындаушысы Қайрат Нұртасты қарсы алыңыздар. Қайрат, микрофон кезегі өзіңде. Рахмет, Нұрлан аға. Ассалаумағалейкем. Құрметті, қадірменді ағалар, достар. Мен бүгін өзімді бақытты адам ретінде санаймын. 5 жыл ол біреуге аз, ал біреуге ұзақ ғасыр көрінер бәлкім. Ал мен үшін өнер жолында өзіме сай өрнегімді салу жеткілікті болды. Мен бұл бағындырдым дегенім емес, керісінше. Бұл менің бағындырар билігіме енді ғана бағытым бергендей. Ал осы уақыт аралығында осындай үлкен жетістіктерге жеткеніме ағалық ақылын берген достық кеңес сіздердің де үлестеріңіз бар достар. Бүгін сол інілік пейілмен, достық пейілмен өздеріңіздің алдарыңызда 8-ші үнтаспамды сауын кесуге рұқсат етіңіз. Қайрат Нұртастың өкініш атты үнтаспасын қабыл алыңыздар, кәнеке. Бір минут аға. Ал енді қадірменді ағалар, достар, бүгін мен осы жерде өзімнің алтынымды, жанымды сіздермен таныстырғым келіп отыр. Ал Қайрат, сен өзің де хитсің, салған әнің де хит, анаң да хит, мінекей достарыңыз да хит, білеміз. Ендеше Қайрат Нұртастың Сане атты жаңа хитімен таныс болыңыздар. Жаңа хит? Оның болған. Спасибо, ставлю очень много. 10 черная. Поздравляем. 23 соседи по 100.
Добрый день, чем я могу вам помочь? Здрасте. Кайрат здесь? Да, он на вип-зале, можете туда пройти. Спасибо. Пожалуйста. Кайрат. Кайрат. 3500. Жетер енді. Кетік жүр. Последний ставки. Спасибо, ставки больше нет. 21 красный. Sizim bizlerde şarastarım Sol küşte tabıstırgan Kaydeyin sen gittin adastarım Kol bulğa bağız kırdan Kaydeyin sen gittin adastarım Kol bulğa bağız kırdan Kölgü güm ötkenin bəlin Koş dedim şanlayıp şanım Ne bağırın? Onu mahabat Mahabat Kulevi Sonra Sügün üçün Kızlar gana bas geçip Kulevi Meninşi Sügün üçün japa şekkenge Өкіні күнәр. Түсінбедім, Қайрат. Жолдан біздің үйге кіріп, реттен олайық, досым. Я түсіндім. Кешіріңіздер шенді. Ашу қалмаңыз, ақшаларыңызды қайтарып береміз. Сіздер де кішіне түсіністікпен қарасаңыздаршы. Тамақ ісіп, аяқ астынан қатты қызу көтеріліп, тіптен... Не дейсің, Қайрат қайды? Әккетші. Қайрат, не істегенің балам? Ақылыңа адырсаң дедің ба? Кеше неге тойға бармадың? Ал артынан қастансыз сен не боласың? Онсыз да мен ұйқым тыншы емес қой Құдайдың құттығына. Қай жерден кім аяғын шалады деп ұйықтаймайым дағы дұрыстап. Бара алмадым, не болып сонша? Мен бір тойына келмегеннен бірдеңе қирап қалыппын ба? Ақшасын бере салыңыз соларға. Ақшаны алмаймыз дейді. Қораға кірдің, басыңды алады ақшаны емес. Ей, Мира, қойша. Менің басым тауықтың жұмыртқасы мен Қорадан теріп алатын? Неге сенің түрсемес, досым? Ей, сенде! Осы соң көзі басын шума толып кетті! Алса алсын, сәл тіл салатын! Дұрыс сөйлесе үшін! Оу, оу, оу! Бұл нағын қалай қай? Ия? Қашан келдіңіз? Жайша жүрсіз ба? Жайша жүрім. Ерігім жүрім. Астана мен Алматының ортасын жол қылып. Сен сияқты ақымақпын сөйлесің келіп тұр. Анаңның жүрсі анау. Қайтсем сені өнердің шыңына шығарам деп. Ал сенің жүрсің мұнау. Қай-қайдағы шеке бастың соңынан екі көзіңе шел бітіп. Олай айтпасаңыз. Немене?
Sen bana kala söyledi yöttün gelip durma. Balık basından şirit degen var. Senin buna ülkün kadar yekinin görse ne olmak sonunda? Jogal gözüme görme. Sosun söyleserim semen. Evet. Balan cüren almasan şu. Şov biznes deydi koymağın. Жүрегі ауырады бұның баласының. Барлық кінәні жасырып осы оққа деймелен. Да. Айттым бұл жігіттерме жаңа ғана ұшып келдім. Түстен кейін жол барымыз. Жоқ, сендерге емес, мен мұнда баламын. Ие. Кешегі бал күндерім алыстады тамыз бәрі Sıktın baldızdağı üzük sor Tabız badık be soktan Ay duşiş Kupuyan dışan kaş bağdan Ağlar sağan sır aydım Bulma şıkı bulaydım Bekir bağım jılattım Неге жаным мұңайтты? Салам алейкум, ата. Ой, бала. Ой, айналайын. Қалыңыз қалай? Жақсы, отыр ау. Ата, қарсыры көп өнердің қыраны Біз сияқты ізіңізден ергендердің ұланы болып, тарихта қайталанбас қалдырған ізіңіз бар. Аңыз ақсақал екеніңізді ел біледі. Енді ақыл сұраған балаңыздың еңсесін көтеретін, көңілінде ғана емес, жүректе жатталатын, жүргенде жолым ақ болатын. Атаңызды сұрап келдім. Сен жаста болсаң қазір халықтың көзіне іліккен, халықтың аузына іліккен талантты жастардың бірісің. Әлі жассың. Сенің алдыңда талай әлі соқпақ жолдар, қиыншылық кездеседі. Оған мұңайма. Құманып кездескен кезде маңдайыңнан сүйіп батамды үйретін болайын. Аттан мүлкей қолым жай. Қайда жүрсің де аман жүр. Алла тағалам қолдап жүрсін. Қайбірен қырықшылықтан шылауың да болсын. Үлкен сыйла. Анаңды құрметте. Анаң сен үшін сол жүгіріп, осы сенің жолыңда балам үлкен азамат болсын деп жүр. Соған жетті. Жолың асыл, үлкен бақытты жігіт бол. Алла, Алла. Такси бар батқалаға, такси, такси. Аға такси керек па? Такси, такси, такси бар батқалаға, такси, такси. Такси керек па, такси? Такси. Такси керек па, такси? Бақытты мен айналайын. Рахмет көп. Жүр, жүр. Такси. Аға такси бар. О, Асуман, но Қайрат Нұртас бауырым ғой. О, жүрмесе қалаға тегін апарып тастаймын. Отыр, отыр. Әкел, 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 әкел. О, жақсы болды айналайын. Қайрат Нұртас келді. Ой, бір жеңгеге мақтанатын болдым ғой. Қайрат Нұртас мен жаман машинаға отырды деп. Қайрат інім, бүгін таңертең баламыз ерте тұр. Неге ерте тұрдың деп сұрасақ, Қайрат ағам келеді деп қуанды. Қайрат ағаны теңіздің жағасына апарайық деп өтініш жасады. Қайрат жан айналайын, бізді сыйлап келіп жатсың ғой.
Алла сыйласын. Атана маңдайға жазғаны бәріне көнеді ғой. Баламыздың жағдайы былай. Ауруды берген Алла емін де береді дейді ғой. Алладан тек қана ем сұраймыз. Келіп міне қадам басып, Мұқасан үшін келіп жатырсың. Қадамыңа рахмет айналайын. Қайрат анам, баламыз ана жерде отыр. Өзіңнің мама деген әніңді қатты сүйіп тыңдады. Үйде де соны қайта-қайта айтып, бүгін Қайрат ағам келеді деп, мына жерде қуанып, қазір өзіңді көрсе қатты қуанатын шығар деп ойлаймын. Ақ жылымыз. Жазамыз ақ. Бара қал. Алла шипасын берсін. Сабыр. Жаным. Қалың қалай? Маған қарашы, Мұқасан. Таныдың ба? Мен саған өлең бір алып келдім. Менің әндерім, жаңа-жаңа әндерім. Сен тыңдасын деп. Сен менің әндерімді білесің ғой? Рахмет. Жаным сол. Sen mamam жақсы көресің ғой. Мен де мамам жақсы көрем. Мама деген жақсы. Мама. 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 Мама тая. Мама. Мама. Mama men Ömür vergeyiz Allah. Alay olay mı? Alinya. Анау Сәне емес пе? Қайсы? Сол. Сұқия. Мұнысы нес? Қайрат қайда? Қайрат ақта ұшып кеткен. Мұнан Сәне аның жүрген жүрсін қараш. Қайтесің өзі білсін. Жан, мүмкін басқа жер барамыз. Мына жерде отыра алар емес. Сенің мұның не? Ұялмайсың ба? Кімнен? Сұқия екенсің. Кто такой? Давай до свидания. Уважаемый, проблемы какие? Чушь, отец. Кто такой? Забудь. Старый знакомый. Может, объяснишь? Что? Что за жесты? Официант! Где кальян?
Сен ағалайсын. Сауыма бейді. Қалай болды. Bağırın, mazan bulmaya girecektir, onu bilem. Sendey seyirci gitti, mağabat muhaltadı da boylamam. Kimge şalı otursun? Sani ağa, kutup alanın degen, əvre bulma Rinat kutup aladı degen. Yende telefonu ışık. Соғыста сасаң қайтеді. Күн өтіп кетті ме? Саған не болған досым? Осы Санияның не сұналмайды сендерге? Кешіріп қойыңыздар, қымбатты ханымдар мен мырзалар. Бұл менің өмірім. Менің тағдырым. Ал менің тағдырым. Ешкімнің де араласуға хақысы жоқ. Қаланы араладың ғой жетер. Мен оның шарты қалай емес, шарты әлемді аралауға дайын. Ай, жетпеген шығар. Кетіп отыр. Не отыр шықпа? Тыңдап отырған анекдот тыңдаушы, бұл құмалақта істей берем бе? Анекдотың қашан бітеді деп. Жоқ, бұл анекдот бітпейді, оңшон құмалақтарымен. Алло, алло, жаным, қалайсың? Неге көтермейсің? Неге жылап жатсың? Қайдасың? Қазір жетемін мен тез. Тек жыламаш. Сиви жоқ. Әкесі шықпай тұрғанда кетіп қалғаным дұрыс. Сендер тағдыр қоспаған шығар. Тағдыр емес кінәлі. Ой, Жарқын. Сен өзің кімің деп жүрсің, а? Мұнда келуге сенің қандай хақың бар? Ой, тойраңда төрге шығатын сен кімсің? Сен неге бес күн тамтың? Шақыра да мені алып кетсін, мына қолдың артына қайырып. Саған менің үйіме не керек деймін, ей? Сіздің үйіңізден еш нәрсе керегі жоқ. Мен түсініңіз. Біз сүйе екеміз, бір-бірімізді сүйеміз. Жоғал көзіме көрінбе, кет! Сүйемін дейді ғой.
Көңілім қолазы Сен іздеп тұрады Жүрегім сезімді Неліктен оғады Сезімім үмітпен Жолыңды тосады Қарамай күдікпен Тек сені әніне қосады Сезімім үмітпен Жолыңды тосады Қарамай күдікпен Тек сені әніне қосады Сағынамын жаным Қайда кеттің бағым Жалғай жерде Жалғыз өзім қалғандаймын Армандаған назым Қол жеткізбес сағым Қоштаспаймын жүрегіммен қасыңдамын Мамам ауруханаға түсіп қалды. Жыламашы жаным. Құдай қаласа бәрі жақсы болады. Операцияға ақша керек. Жаным, жыламашы жаным. Не болды бала мұғын қашып кетті ғой. Мам, ақша керек болып тұр. Не, аманшылық па? 20 мың бере тұрмыш. Балам ал, қалтамда ақша қалмағанша жүре бердің ба? Мам, 20 мың доллар. 20 мың доллар? Не болды балам, бірден ешіраған жақсын ба? Жоқ әлде өткендегі тойдалар емес ба? Жанияның анасы операцияға түсіп қалыпты. Соған керек болып жатыр. Қайда барасың балам? Тоқтасаңшы. Мен сенен ақшаны аяйып дейсің бе? Еңбегімен тапқан ақшаны далаға шашқанымды қаламаймын. Қайдағы бір сол шеке басшы. Сау тұрыңдар.
ақшасын керек. Балам. Мен емес ақша керек. Мен жүрегімді ауыртпашы, түсінші мені. Арман құсының қайда барасың, балам? Қосыла алмаймын әніне. Өкпешің жаным, өкпеліп жүрме әлі де. Көзегі дерті, өкпешің жаным, өкпеліп жүрме әлі де. Дереу ақша керек болып тұр. Қайтесің оны? Керек. Сенде жоқ па? Қанша? 20 мың доллар. Қанша? Жанияның намасына операцияға керек болып жатыр. Е, қойшы соны. Осы сен түсінбедің бірең. Нең бар бізде? А? Менде сенде ештеңем жоқ, Қайрат. Сен Санияға тең емессің. Сонда не? Сен... Ал сен Сивимен тең бе? Не? Сен Сивимен тең бе? Осылай деуге қалай дәдің орып тұр, Қайрат? Түс машинадан. Тыңда ендеше. Сенің Санияңды мен басқаның құшағында көрдім. Сен болсаң жүрсің, бір чайкаға бола. Әке шешеңді ренжіттің. Жұмысың олса жайыңда қалды. Саған не болып жүр? Есіңді жи. Сен түспесең мен түсем. Бар! Тыңдама бізді. Біз саған қас екенбіз ғой. Бар Санияңа! Бар! Қолтаңба беретін көңіл күйім жоқ. Білсем, қолтаңба бізге керек емес. Бізге Қайрат керек. Қайда ол? Қайрат Францияға кеткен. А жоқ. Америка. А жоқ. Не деп тұрсың? Лондонға кеткен. Мәңгі жайқалатында кепілдігім. Барма. Алдадың ба?
Алло. Я ауруханага келдик. Кайрат калай? Бәрі дұрыс па? Білмеймін, дәрігерлер қарап жатыр. Ұшақтың бәрі ұшып кетіпті. Біз екі баламен көлікпен жолға шығып келедіміз. Алла жазса таңға дейін жетіп қалармын. Жарайды. Уайымдамаңыз. Қастарыңда боламын. Мақұл, жарайды. Кез. Кез, кез, кез. Сонда, сонда. Мен керекпін оған. Поставить. Ага, от стола. Разряд. Разряд. Алло, Кайрат. Ömür degen kim
ömür ömür degen. Kimge bakıt, kimge kaygat. Keyde güldüm, kümül degen. Keyde oyandım, on kamaydım. Алмаймын. Кім не десе де өз бақытым үшін күресемін. Сен өмір сүруім керек. Біз үшін, бала үшін. Өтінем жан. Бала үшін күресші жан. Thank you.
қош.